Дьэ, бу халбас харатын курдук биһиги төрүт былыргы өбүгэлэрбит бэркэ диэн сөбүлээн оонньуур оонньуулара халбас хараты миинэ сылдьан суулларыта тардыһаллар. Ким урут сири таарыйтарбыт, таарыйбыт эбэтэр охсубут, охтубут, ол хотторуу хомолтотун билэр, утарыта турар аар баҕах баҕаналарга чиккэччи тардыллыбыт суон быаларга олорон суулларсаллар, түҥнэритэ тардыһаллар. Ити аата, ити аата да этэрин курдук халбас харата көрүҥҥэ охтубат, сууллубат мөкүөргэ оонньуу былаһын тухары биэтэҥнээн олороҕун. Эһиги иннигитигэр биһиги аарма күүстээхтэрбит, бухатыырдарбыт Анатолий Баишев уонна Николай Колодко. Анатолий Баишев олус сатабыллаахтык киирэн умса түһэн биир бастыҥ мааныччыта Александр Кузнецов. Иккиэн мас тардыһыытын маастардара 74 киилэҕэ иккиэн биир ыйааһыҥҥа мас тардыһаллар. Александр Кузнецов тарбаҕар баардааҕынан биллэр. Этэргэ дылы, сүүрбэлээх тоһоону, икки-үс тоһоону быа курдук эриттэлээн биһэр кыахтаах диэн кэпсииллэр. Ок, дьэ кытаанах киирсии буолла. Хардарыта садьыйсан охсустулар. Гынан баран дьэ хайалара да барар санаалара суох. Хобу иһи көрөргө курдук хаманна киһи һымсата, киһи ньымсата уонна имигэс булуута илиитигэр күүстээх, тарбаҕар күүстээхтик ыга тутуута элбэх хаачыстыбалар ирдэниллэр көрүҥнэр эбит. Ону бу эриллэн, быа курдук эриллэн, олох үрүт үрдүлэригэр тахсаннар, хаманна албаһа ньымата өскөтүн хатыыр, күннэтэ дьарыгырар буоллахха сүрдээх туһалаах көрүҥ курдук биһиги сыаналаатыбыт. Дьэ билигин Сергей Кузьмин даҕаны илиитигэр лаппа кыанар мадьыны уолан, уонна Александр Кузнецов даҕаны тарбаҕар бааттаах, илиитигэр күүстээх, иккиэн биир тэҥ ыйааһыннаах, иккиэн дьэ чахчы киһи уолаттардаахпын, уоланнаахпын диир уоланнара. Дьэ бу эриллэ дьоннор дьэ суон канаат быа устун тутуһа сылдьан эриллэ сылдьан киирсэллэр. Хайалара дьэ урут сири таарыйбыт ол хотторуохтаах. Дьэ бу хардары-таары улуйсаллар, анньыһаллар, үтүрүһэллэр, быаттан тутуһа сылдьаннар, атахтарыттан тутуһа сылдьаннар дьэ киирсэллэр. Бу көстөрүн курдук Александр Кузнецов уонна Сергей Кузьмин манна үрдэ уһуннук бэрт кырыһыбай хапсыһыыны көрдөрдө. Имигэс буолуу иэдээннээҕи манна ирдэниллэр. Уонна туттун даҕаны дьэ харыҥ сылайы уохтаах туппуккун ыһыктыа уохтааххын. Дьэ бу маннык атаҕынан тирэнэн баран, түөстэн тирэнэн баран кибиргэтии, тэпсии барыта көҥүллэнэр курдук. Манна айыллыбыт эрдэттэн быраабыла суох. Онон дьэ ким хайдах атыырынан манна киирсэр. Сүрүн өттө. Бу эһиги иннигитигэр финалга тахсан көрсүһүү бастакы миэстэни былдьаһыы буола турар Николай Дьяконов Нам биир бэрийэр бэрдэ уонна Уус Алдан биир чулуу спортсмена, дэгиттэр спортсмена Иван Белолюбскай. Бу иннинээҕи көрсүһүүлэргэ бары тахсааччыларын астыктык хотуталааннар иккиэн дьэ маҥнайгы миэстэни былдьаһарга бу таҕыстылар. Иккиэн этэргэ дылы эмиэ биир ыйааһыннаах, биир тэҥ баайыылаах, илиилэригэр күүстээх, бэйэлэрин лаппа кыанар иккиэн ньургун уолаттар. Бу халбас харата көрүҥ көстөр да көстүүтүнэн үрдүк күүрээннээҕинэн киһи уйулҕатын көтүтэринэн үрдээх үчүгэй кыраһыабай оонньуу буоларын көрдөрдө. Хаманнык халбас харата оонньууну ааспыт даҕаны Дыгын оонньууларыгар оонньообуттара. Ол эрээри хайтары бу быйылгы Туймаада юбилейнай ыһыаҕын түһүлгэтигэр ордук тахсыылаахтык оонньоотулар биһиги уоланнарбыт. Бу да бэрт дьирээ көрүҥҥэ бэрт бэрди баһыйда, күүстээх күүстээҕи түрүйдэ. Оксе Николай Дьяконов дьэ кыайыы оскуотун сурунна. Кыайыы өрөгө.